នៅមេរៀនទី4ដែលមេរៀនដែលជាមេរៀនចុងក្រោយស្ដីអំពីសិល្បៈខ្មែរតែមេរៀននេះលោកគ្រូបែងចែកជាពីរម៉ោងណាកូនណាចឹងសូមកូនៗត្រៀមប៊ិចត្រៀមសៀវភៅហើយបើកសៀវភៅទំព័រ118សិក្សាជាមួយលោកគ្រូដូចតទៅបាទ chăng đây cứ chỉ vẽ thì môi là còn á vẽ thì môi mà cai pi sắc xa mê riêng chóp côn côn miên sầm mặt tập hiệp thì môi cứ côn đang cầm nót ban bảnh nhát sơn lập bạ tha tha sơn lập bạ cứ chí chiều vậy thì pi côn đang nót ban pi prapet salapa chấm bong salapa rey rong nâng nị yom bên đây rập bao salapa nị môi nị môi thứ bảy con nâng ai bằng ca salapa nước non chỉ vật ron nâu rập bao con mà đẹp mà cứ chấm nát trong cõi sầm khán na nó pe để con sắc xa yul chấp ba hầm pi salapa con nâng men cầm đất chân này vật đất hai bằng ca sơ là bạc nâu khăn chỉ vật ruột nâu rộng bạc con mà xong con vật đất mơ rụp hiệp này ta rụp hiệp này kê cầm bông thua ở vầy tớ nà con ta rụp hiệp này bằng hai tha bộ kê cầm bông thua ở vầy xôm con con bánh chạy bánh tách nó tròn cho mật nặng à ạch lại bàn thế mật nặng mà bộ kê cầm bông sầm đai như rộp bàm rộp bàm khla bàm khla hay khla tiết cầm bông ôm ẵng co hay khla tiết cầm bông tại bọc sầu rồi vây chú chơ nâng chlạ chi chiên chầm lạ chết đàm chẳng là cừu xua ta côn côn ta sẽ cam mà phép tiếng này hào thả vầy ai bê côn xam sắp vị này tì ba trăm bốn bảy pí môi ọc pê còn á chẳng sạc cam bạc phép tầng ní hào thà hào thá hào thá sấl lập bạc hào thá sấl lập bạc nó còn á chẳng được rô xù xùm nù đôi mặt đách đà hào thá sấl lập bạc và đôi đách đà hào thá sấl lập bạc cô ai chậm lại thì con chậm luôn buồn co cứ chỉ ca sầm đai như rộp bằng kho chỉ ca sầm đai là khâu cô cứ chỉ mẹ hào sọc khô vây vây đai cái chân này phơi ao nút tiếng là chập à rầm bạn chẳng tóc bê là con xam sắp bị đề tì tiệt bạn ta có khó cơ rồi có khờ là con á bạc rám bốn bảy pí mùi ốc pê con á chẳng sầm ra chất rừng nấu bạn chẳng tiên chầm lao chỉ mùi lực rù bạn chẳng chầm lao co kho cố mình trầm trâu chầm lao khô sầm bạc cứ ở vây đài cài chân này
ឲ្យ មាន ការ ចាប់ អារម្មណ៍ បាទ អ្វី ដែល កែ ឆ្នៃ នោះ មាន ការ ចាប់ អារម្មណ៍ លោក គ្រូ សូម ធ្វើ ការ បក ស្រាយ ចំណុច នឹង បន្តិច បាទ បាទ សិល្បៈ គឺ ជា បែប បត់ ត្រូវ បាន កែ ឆ្នៃ កស សាង ឡើង ឲ្យ មាន ត្រង់ ត្រី ប្លែក ប្លែក ប្រណិត ឬ មាន សម្ផស្ស ធ្វើ ឲ្យ ចូល ចិត្ត ចាប់ អារម្មណ៍ ចង់ ឃើញ ចង់ ស្គាល់ ចង់ ស្ដាប់ បាទ អញ្ចឹង សិល្បៈ គឺ ជា បែប បត់ ត្រូវ បាន កែ ឆ្នៃ កស សាង ឡើង ឲ្យ មាន ត្រង់ ត្រី ប្លែក ប្លែក ប្រណិត ឬ មាន សម្ផស្ស ធ្វើ ឲ្យ ចូល ចិត្ត ចាប់ អារម្មណ៍ ចង់ ឃើញ ចង់ ទស្សនា ចង់ ស្ដាប់ បាទ នេះ ហើយ គឺ ជា និយម នៃ រួម របស់ សិល្បៈ បាទ អញ្ចឹង លោក គ្រូ សូម សួរ តា កូន បន្ត ទៀត សួរថាតើ យើង ចែក សិល្បៈ ជា ប្រមាណ ផ្នែក ធំ ធំ កូន តើ យើង ចែក សិល្បៈ ជា ប្រមាណ ផ្នែក ធំ ធំ គ្រូ ឲ្យ ចម្លើយ តា កូន ក ជា 2 ផ្នែក ធំ ធំ ខ 3 ផ្នែក ធំ ធំ ក 4 ផ្នែក ធំ ធំ ខ 5 ផ្នែក ធំ ធំ បាទ អញ្ចឹង ចម្លើយ ណា មួយ ដែល ជា ចម្លើយ ត្រឹម ត្រូវ សូម កូន កូន ពិចារណា ឲ្យ សម្រេច ចិត្ត ជ្រើស រើស បាទ តើ ប្រមាណ ទៅ កូន 2 ផ្នែក 3 ផ្នែក 4 ផ្នែក 5 ផ្នែក បាទ បាទ 5 4 3 2 1 0 បាទ អស់ ពេល អញ្ចឹង ចម្លើយ គឺ បាទ គឺ សិល្បៈ ខ្មែរ ឬ ក៏ ខ្មែរ យើង ចែក សិល្បៈ ជា 2 ផ្នែក ធំ ធំ បាទ តើ ធំ ធំ ហ្នឹង អ្វី ខ្លះ ទៅ បាទ សូម មើល ការ បក ស្រាយ បាទ ខ្មែរ យើង ចែក សិល្បៈ ជា 2 ផ្នែក ធំ ធំ គឺ ក ចំណុច ទី 1 ឬ ក៏ ក សិល្បៈ ចម្បង ឬ គេ ហៅ ថា សិល្បៈ ច្បង បាទ សិល្បៈ ចម្បង ឬ សិល្បៈ ច្បង សិល្បៈ ច្បង នឹង មាន រហូត ដល់ 5 7 ឯ នោះ ណា កូន ណា មាន ច្រើន ច្រើន មែនតើ បាទ អញ្ចឹង តើ ទាំង 7 នឹង មាន អ្វី ខ្លះ ទី 1 គឺ សិល្បៈ ស្ថាបត្យកម្ម ទី 2 សិល្បៈ ចម្លាក់ ទី 3 សិល្បៈ គំនូរ ទី 4 សិល្បៈ តន្ត្រី ឬ ក៏ ភ្លេង បាទ ទី 5 សិល្បៈ របាំ ទី 6 សិល្បៈ អក្សរសិល្ប៍ ទី 7 សិល្បៈ ភាពយន្ត អញ្ចឹង បណ្ដា លំដាប់ ទាំង 7 ហ្នឹង កូន សូម ចាំ ឲ្យ ច្បាស់ តាម លំដាប់ វា 1 2 3 4 5 6 7 ហ្នឹង ដាក់ ឲ្យ ត្រូវ តាម លំដាប់ បាទ លំដាប់ លំដោយ ព្រោះ វា មាន ហេតុ និង ផល នៃ ការ រៀបចំ លំដាប់ លំដោយ នៃ ឈ្មោះ សិល្បៈ ចម្បង ហ្នឹង វា មាន កើត មុន កើត បន្ទាប់ កើត ក្រោយ គេ ណា កូន ណា ហើយ ចំណុច ខ ចំណុច ខ គឺ សិល្បៈ រាយរង បាទ អញ្ចឹង មាន ថា ចែក ជា 2 ក សិល្បៈ ចម្បង និង ខ ខ នេះ បាទ ជា សិល្បៈ រាយរង តើ សិល្បៈ រេរងមាន អ្វី ខ្លះ ឬ ក៏ សិល្បៈ រេរង គេ ហៅ ថា សិល្បៈ ផ្អូន សិល្បៈ បន្ទាប់ បន្សំ បាទ តើ សិល្បៈ បន្ទាប់ បន្សំ នឹង មាន អី ខ្លះ ទៅ បាទ ដូច ជា សិល្បៈ តុបតែង តុបតែង គឺ ដូច ជា ការ ធ្វើ គ្រឿង អលង្ការ ជា ឆ្លាក់ ជា ក្បាច់ រចនា នៃ គ្រឿង អលង្ការ នឹង គឺ សុទ្ធ តែ សិល្បៈ ហើយ ក្បាច់ រចនា នៃ ការ លម្អ ចាន ឆ្នាំង សុទ្ធ តែ ជា សិល្បៈ កម្រាល ព្រំ
sắp ta chia sở lập bạc đại kê vơ chia chấm đề bạc vơ đơn tờ lơ cầm ra prom chia các bạch xem xên và nâng chia sở lập bạc ca chong krong xếp phâu nó có chia sở lập bạc riêng trong xếp phâu ở mên lập o tẹ tiên nè an sắp ta chia sở lập bạc ca tóc tay mục rồi bó và rõ sạch trầy sắp tay chi sạch lập ca này ghê sạch đây ai kể chạp ở rộng sắp tay chi sạch lập ca thương một hộp ở hà miền rốt chiếc miền sọc phôn và sắp tay chi sạch lập bạc tặng ơ tại hôm nay nâng hào thà sạch lập bạc rì rồi chân con thỏi chám nó còn á sở lập bạc chấm bóng miền bằng pí hơi nâng sở lập bạc rí rí rồ hơi sắp tại miền ạc thạ và dôi cây lên nọc nông sông cung khám ai cái đồ chìa bị phục lụt sở lập bạc rí rồ là tiết cư chìa thật nọc nông đề bạc ca đề bạc sống liệu bằng pẹ ca cắt đê sống liệu bằng pẹ rạch chẳng à sắp bài chương ở miền sọc phôn ở chua bàn dư sắp tay chi sở lập bạc thông ạ làm o xuân chắc ba nền nề ca làm o xuân chắc ba nền nề ở miền sọc phôn chỉ cường tẹ tiên ca làm o kê hạt thàn ở miền sọc phôn miền xoal chân châu miền xuân chắc ba miền bật tục kênh miền bật tục tật thua phiêu miền tẹ bài và cứ sắp tay chia sẻ lập bạc tốt bây chìa lùm nâu tha nâng tôi cắt đây thông cắt đây nẹ miên cắt đây nẹ cro cắt đây nẹ cro có ai cho riêng lùm o nâu tia sầm bay là bắt luôn ai miên sầm phòn bàn này mình chạm bạch tia bì la thông sắp đọc sắp đoàn một tê à sai tần lơ ca chát chli vây là bó bà chạp tia sà la riêng có chế tí thân nà này sao sà lập bạc chào thà sà la riêng chìa tì mẹ trầy rồi bọc cụ mà rồi bọc dụng chân cà nà sà la riêng nên sà lập bạc chìa tì mẹ trầy vừa ở sở nâng chọn tàu sà la riêng mà chọn tàu sà la riêng chẳng kê bởi quốc bởi trên khăn á tam tìm xa sà la riêng xem xem tiếng ai cả chân tiếng rốt nâng cứ đam bây bởi trên bởi năng bởi trên tàu đam xe lê nâng cao bị quân được thiết này ca bằng riêng kỳ điệp trong sở lập bạc sở lập bạc vừa giảng na tệ tiền cộ má ai sở lánh cho chất tàu riêng và to thẩm bộc tiện được cú xua xùm nô mùi tiện xùm nô tị bày tá na môi chỉ sở lập bạc sở tháp bạc giả cam sở lập bạc chấm lạc sở lập bạc cầm nù ta ơ nà mùi chi sở lập bạc sở tha bạc dạ cám chấm lạc nâng cầm nù đây rù phiếp con rù phiếp cò rù phiếp khò rù phiếp cờ ta ơ có khò cờ nâng ta ơ có khò cờ nà con á nà mối chia sở tha bạch dạ cám nà chia chấm lát nà chia cúng cùng đủ trong sông con bị trà nà mới còn á và tốc pê con xàm sắp vị nè tì và bốn bảy pí muối ba đặc biệt chẳng chậm lái cứ chậm bớt tiền toát chậm mồi được rùm mất tàu khné đại được thế nào con á bạt co rùm co đặc biệt tàu rùm đặc biệt đấy đại dương mơ khơi nấy cứ chia cầm nù thế con á chia cầm nù chẳng khó chia vậy đâu mà khó cứ
ສະຖາປັດຕະຍະກຳບາສະຖາປັດຕະຍະກຳຫາຍມີໃນທາງໃດຕໍ່ສະຖາປັດຕະຍະກຳຕິດຕິດນຶງມີການບອກສະຫຼາຍກໍຄືຊິຈຳລັກບາດຈັ່ງໃບນັ້ນຄືນຶງມີການບອກສະຫຼາຍຊິບັນຕໍບັນຕໍໂດຍຕໍ່ຕໍ່ປະຕິ 1 ca sang sang nó ấy nêu romani yop than niên nì đại chỉ kêu tẹt tiếng srop tam krat kram sao phòn á srop tam krat kram sao phòn nêu khnông tì cẩn lai sầm năng mối chẹt lẹ prokop đòi ca tóc tai tam buồn khnà năng cái ai bận nhạt chăng con á sờpạ sta pat dạ cam bên đây chăng ជាសិល្បៈសាងសង់អគារនិងរមណីយដ្ឋាននានាស្របតាមក្រមសោភ័ណនៅក្នុងទីកន្លែងសំណង់ sầm nong nâng ai về rừng mòn bàn, nãy còn á, anh em thấy sờ pạ sờ tháp bắt dạ cam, lấy to tổng mục tiền sờ pạ chầm lạ mà đó, mười giờ mười chầm lạ, ta sờ pạ chầm lạ nâng giang mạch, còn mình đặt mười tầng ở khlé, sờ pạ chầm lạ cứ chỉ, cứ chỉ, bắt đại kê chạ គឺជាក្បាច់ដែលគេឆ្លាក់ប្រែថាការរចនាហ្នឹងចំណុចទី1សិល្បៈជាសិល្បៈដាប់ឆ្លាក់ប្រកបដោយសិល្ប៍ហើយកូនដឹងសិល្ប៍សិល្ប៍ធ្លាប់រៀនហ្នឹងសិល្ប៍អីគឺសិល្ប៍ហ្នឹងសិល្ប៍គឺគ្រឿងចាប់អារម្មណ៍គ្រឿងជាទីគួយគុណហ្នឹងចំណុចទី1ដូចទី2ជាប្រភេទមួយនៃសិល្បៈសូនរូបបាទអញ្ចឹងសិល្បៈចម្លាក់ហ្នឹងក៏ជាប្រភេទ មួយដែលសិល្បៈសូនរូបដែរបាទគេយករូបយកមកឆ្លាក់ជាបាទជារូបផ្សេងផ្សេងហ្នឹងអាសិល្បៈសូនរូបបងគេយកអ្វីដែលទុនទុនហ្នឹងយកមកផ្សំប្រមូលបញ្ចូលគ្នាទៅទៅជារូបរាងផ្សេងផ្សេងដែលគេប្រាថ្នាចង់បានដូចរូបខាងក្រោមហ្នឹងហើយមានរូបអារម្មណ៍សម្ដែងក្នុងអាកាសនិងមេឃ មានរូបអារម្មណ៍បាទស្អីគេរូបអារម្មណ៍អារម្មណ៍ដែលលេចចេញតាមរយៈរូបកូនបណ្ឌិតមើលរូបហ្នឹងតើពេលដែលយើងកូនបណ្ឌិតទៅកូនហ្នឹងទទួលបានអារម្មណ៍ហ่ะទទួលបានអារម្មណ៍បាទអារម្មណ៍ហ្នឹងគឺបណ្ឌិតបណ្ឌិតទៅចេញតាមរយៈបាទថាតាមរយៈភ្នែកយើងមើលឃើញតាមរយៈត្រចៀកហាក់ដូចជាឮសំឡេងអ្វីមួយ នៅតាមរយៈរបស់យើងហាក់ទទួលក្លិនអីមួយចឹងទៅហ្នឹងហៅតាមរយៈរូបបារម្ភតាមរយៈជីវហាហាក់ដូចជាកូនកូនដឹងរសជាតិអ្វីមួយចឹងក៏ណាហ្នឹងចឹងហ្នឹងហៅថាតាមរយៈរូបបារម្ភនិយាយទៅគឺអន្តិរូបបារម្ភតាមរយៈអាកាសអាកាសៈនេះពេលនេះគឺបោះថាទីកន្លែងអាកាសហ្នឹងបោះថាទីកន្លែង ទីកន្លែងដែលស្ថិតនៅអញ្ចឹងរូបមួយមួយហ្នឹងមិនមែនចេះយកទៅដាក់ទេមានទីតាំងដែលគេត្រូវកំណត់យកទៅទុកដាក់ហើយនឹងមេតមានពេលនេះគឺសំដៅលើទំហំទំហំហ្នឹងគាត់ណាបាទនេះបកស្រាយពីបញ្ញត្តិសិល្បៈចម្លាក់ប៉ុណ្ណឹងបាទបន្តមកទៀត
cầm nô sờ pạ cầm nô chỉ sờ pạ rụp xiệp mình khắp bách ra chẳng ná bằng cọp nấu ạc tạ sẵn nhàn nâng ạc tạ này dặn chứ rơi chứ rơi mà chân cầm nô môi môi sơ tế bằng cọp nấu ạc tạ sẵn nhàn chỉ cường sầm cò mà cường sầm cò chân cầm nô này là cụ dọc mọc bì gục gôl và dân bình đất tớ cứ chỉ rụp đặc bột tổ rụp bàn tay ạc tạ sẵn nhàn rụp này mình mến mai dân cụ thì dân mưa tầm rung rút phép cầm nô ní à chi à ta xin nhàn một bí bà tên đi ná tầm rung nó bà tên đi ai bà mai dân cụ bà bút căn bà bút sát nà mên bàn tay mai dân cụ tam tầm rung chi lạ cả nạ chết khả mai tầm rung bà phẹ bà bút nâng cư tầm rung chi chia đây tụm rung mộc đã bắc mai chứ còn mưa tất score mà phụ anh nó chia tạ sự nhàn chia đi mùi và chẳng bằng cọp nữa tạ sự nhàn hay rụp phim đi sợ tè tạ sự nhàn chia dương ngay và tè phùm sọc cầm lá đi ạ hay bà sát bè sát cơ vọt và chẳng chia sợ lạc rụp phim mình các bạch ra chẳng na bằng cọp nữa tạ sự nhàn nâng ở đây chẳng chưa được trở nít chia và nhạt và bỏ sợ lạc cầm nụ này còn á và tao mọc tiệt ta nam mỗi chia sẻ bạc phiệp dồn dạ cho căn trường tích đó ta nam mỗi chia sẻ bạc phiệp phiệp dồn sẻ bạc tàn trái rộp bám à xo xe là bay nó ngon á là có đủ ai rụp mà có mà có khó cơ mùi tiết khờ và khờ chẳng có khó cơ khờ xù cũng xù rồi ná nông bật đá buôn buôn rút nóng rút buôn phát tên mùi nà chì phiếp dân mùi nà chì đòn trái mùi nà chì rạp bám mùi nà chì ạ xó xà còn ai bê con xàm sắp bì nè tì kết còn là mùa mà ai kết bàn xàm sắp bì nè tì à tám bốn bảy bảy muối à bảy là bạn trắng phần đất mới còn phần đất tầng ao này tiền tạt thì mới được đủ à còn ấy cứ đàn trai à playing đàn trai playing cho khó còn à khó cứ độ bầm à bài chỉ còn kịch trâu đôi kêu ấy nói còn đó cho cố à cố hiệp dân cho khó khó ạ xò xàl và chân dương đang tập tua ban bảnh nhát mùi mùi ở vây tao hào tầm trái được gặp lên ở vây tao hào rộp bám ở vây hào thà phiệp dương ở vây hào thà xò xàl và mơ đôi tò tờ và xà lạp bạ đàn trái được gặp lên đàn trái được lên nâng cứ chia xà lạp bạ mùi bạp đè tùm rung nâng bạp bòn rút bà rôm rộp bọc luôn cắt lang tam là dễ, phep to khné này sâu sầm lén, bọc đôi chồng vạ lực đạ nè, miền này chẳng có nữa. Đòn tay được plei chỉ sờ lạp mũi bay đài tùm rung nâng bọc bòn rụp bò róm, và đặc na tẹt tôm nâng rụp bò róm cứ tẹt tôm bình nhiên là bò, nẹt sạp là ngay còn nẹt sạp tẹt tôm sơn na là ngay, rồi bọc luôn, cắt lang tam dễ phep to khné. Này sâu sầm lên bà cóp đôi chồng vạn lực đã chẳng vì kéo thao biết bật tẹ cả la này sầm lên kia nữa nha bà đập tâu gáo tập biểu ruột nanh non bật tẹ cả la nâng cô ai sinh ngào chả xa cái này nha nâng hào ta xa là bạc đoàn trầy bà hay xa là bạc rộ bàm bình cứ chia xa là bạc cứ chia xa là bạc cai bị cà ăn vót tờ tám trong vạ bật lên đòi mà nôm nẹt rồi tràn nẹt mà những khi mà tràn về đi chân miên cai và cá hói từ ăn vót cai và cá tờ tám trong vạ bật lên
đau mà nó chơi nè rồi còn mà nè đam bay ơi là o mưa phong chẳng đang ai xa sầm đai rồi ba người ta tẹt tiền thuê vừa rô tiền ta chia là tẹt tiền thuê đây tẹt nè bà khơi cay và ca nó tẹt lắm nè hai vừa rô đau ta chia hai nâng tập tu nâu nâng ắt tận đây phí rồi ba đồng tiền mà đi cứ ở vây đại phật ơi từ sân đất chôn là con đó nước sơn lạp bàm ai sơn lạp so sơn vinh ai sơn lạp so sơn vinh cứ chia sơn lạp à sơn lạp so sơn cứ chia sơn lạp đại tai nhị pôn át tập bọt đòi pra pra à so chia mật số bài đàm bay nị mật tạc cảm nị mật tạc cảm người ta bằng ca bằng ca nó sna đài là nị mật tạc cảm bài ta ca bằng ca sna đài là tam rồi dạ sau vị thi tiệt à mà trong đó ai sau vị thi tai nị pôn độc bò cả vây nị pôn mình chờ nào còn ơi hiểu đi bảo từ mẹ bàn riêng nâng đăng à nãy thì đọc đọc mùi đọc pin nâng từ ba này và miền vạch chẩn na vị thi vạch chẩn nã vị thi sang vạt vị thi ai cả vạt vị thi bạn đệ vị thi san tử hạ vị thi hạn long vị thi bạn để long mà vị thi miền phron nè chào nè trong sông côn đài một toàn bắc là mưa làng bình và có đời sau vị thi nâng thôi để à nâng để đáp cả nơi chất ôm phơm và chất ôm phơm miền thà chỗ chất đất ở rom chân cá miền dùng miền tục miền sau ấy nâng ta tam làm xa nó bỏ được nè anh nghe thấy sờ lạp sờ sờ ai sờ lạp chip yun nè sờ lạp chip yun chia sờ lạp bầu này bầu còn nè bầu nó cứ đang ở bầu sờ lạp bầu cứ không chuẩn nào sờ lạp tiếng bầm pi đại dương rọp tam một đáp nó đại sna đại chẳng lái trọc ban bằng cát lang tam dạ ca mưa khơi chẳng phep yun nó sờ lạp từng ao mưa khơi ประกอบ đòi lẽ cả nã sàng dốt lê chầm rò, tôi đòi sơn vị thi mà đòi sơn vị thi nâng tất tập tiếp xem xây này sơn lập bẹt tiếng bầm bồi, chẳng sơn lập bẹt tiếng bầm bồi nâng cho bắt bạch châu nó không thiệp dồn này, đôi chỉ không nâng biên sơn tha bắt dạ cám co bạch châu nâng thiệp dồn, chầm lạ co bạch châu nâng thiệp dồn, cầm nu co bạch châu nâng thiệp dồn, toàn tray rọ bám co bạch châu nâng thiệp dồn, hao dạ so sơn co bạch châu nâng thiệp dồn. Chúng ta sẽ là bạc ôn mến đây bằng môn nâu mê sẽ là bạc tên của mỗi bà châu không nào. Hãy biết thật hiếp dân nâng cứ việc thật tất cả là nết nết đã cả thả nết đã cả tháng và tam kết tớ cái thật đôi chìa cái thật đôi chìa là khâu chứ ca sầm đây là khâu chứ rồi bọn lại sầm đây nâng nhiệt đặc co nhiệt đặc ca rây nó như than đẹp sầm đai tàu ca đẹp sầm đai bốc nằng cho là ná ru hồ bơ rồi bò đẹp sầm đai hay bốc nằng ai tiệt bốc nằng ru phiếp tất tập phiếp xem xem bốc nằng sầm lên bốc nằng sầm lên pha một chiếc sầm lên đẹp sầm đai sầm lên xem xem chụp thảo mà rùm sọc tầng ốc đây sẽ là bạn đang vào mũi và trâu tầng ốc nó không nặng vừa ở tẹt chặt cái hào thà sao tạ tu hả sao tạ nó ngày gì sao tạ nó cứ lư tam là vậy trật chìa tu sạ nó tu sơn na khơi khơi nhập này mà nó khơi nhập này tổ tu an tri và ram tiang pram phong hái mơ khơi phong thế nên là sao tạ tu và tôi cứ chia sau tạ tôi hiệp dân cứ chia sau tạ tôi nè ai hiệp dân nó nhận ra trái chia hiệp dân rướng hiệp dân ai cả xa nâng hiệp dân cùng nấu chi vị trò chi vị trò lưng lâu đứng cái miền ta đo thu đi sri đi và sri đi nhận đang đôi mà nô miền tây nè mà sri đi rồi lo lo nè và chạm bàn nè lâu sông khải thằng khai bái mà tiết tô nâng sơn lập bạc sơn lập bạc tiếng trầm pì miền ấy khà còn bên đất mạ thằng khai mau thì môi rùm này cái con sơn lập bạc ấy rùm thì môi đấy
rồi thì pi chỉ sờ lạ sờ lạ vậy rồi thì bảy chỉ sờ lạ vậy thì bốn chỉ sờ lạ vậy thì năm chỉ sờ lạ vậy bấm bảy sờ lạ không thốn nó gót thì bấm bảy à thì bấm mười sờ lạ vậy ai thì bấm pi đang chỉ sờ lạ vậy còn chà mắt rồi hiệp đem bấm pi đang để sắt non sờ lạ chấm bong nè chà mấy gót và chẳng sờ lạ rồi hiệp thì mười cứ tháp bắt chạy càng tí bí chậm lạ tí bấy cầm nụ tí buôn plain tí pram bỏ bàm tí bỏ mối ạ xo xel là dương riêng nó không xa la rồi ngay nè ai tí pram bí kiểu phịp dân mà nó chỉ xa lập bạ chậm bong tàng pram bí nè con á chẳng mê riêng xa đây em bí xa lập bạ khám ái đại cừu chạy chạy bí màu bị bê lưng cứ màu thì mỗi chọc tay bật này à, vậy đây là cừu lưng màu đào từ đào cồn cồn đấy cứ miền nông nông sẹp phơi nạn tì đập pi sẹp phơi cừu sơ nâng co chia sẹp phơi cừu đài hai prom tiếng bánh trôi làm xá sờ lạp bạn nâng pi sẹp phơi mỗi một thà trứ đây là sờ sờ à trứ đây là sờ sờ chẳng đôi chân ấy sôm cồn cồn rồng chạm tam đàn vẹn thì pi chỉ vẹn bằng chọc này con á mà xôm xôm ở cồn tràn mà cồn tràn này prăng dục chất tốc đạn đâu ca bằng riêng là bằng lực cầu nặng và xôm ở cồn